Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Dinas Pertanian wan Ketahanan Pangan Kalimantan Selatan nang gencar melakukan program penanaman padi apung di sejumlah daerah di Kalimantan Selatan diberitakan gagal. Maka Kepala DPKP Kalimantan Selatan pun membantah bila program padi apung mengalami kegagalan. Penanaman padi apung kada bisa dilaksanakan lantaran baru bisa ditanam bila lahannya kada mengalami kekeringan. Dinas Pertanian wan Ketahanan Pangan Kalimantan Selatan gencar melakukan program penanaman padi apung di sejumlah daerah di Kalimantan Selatan. Namun program penanaman padi apung ini diberitakan gagal. Kepala DPKP Kalimantan Selatan Samsir Rahman wayah ditakuni Prima TV di sela-sela kegiatan panen wan tanam padi di Desa Sungai Rasau, Kecamatan Cerbon, Barito Kuala, tengah hari Rabu, 13 September 2023, membantah bila program padi apung mengalami kegagalan. Hanya saja wayah musim kemarau panjang, penanaman padi apung kada bisa dilaksanakan lantaran baru bisa ditanam bila lahannya kada mengalami kekeringan. Program penanaman padi apung ini menurut Samsir Rahman merupakan sebuah inovasi yang sangat luar biasa karena merupakan salah satu upaya untuk dapat terus mengembangkan lahan rawa yang ada di Kalimantan Selatan agar bisa ditanami wan memanen padi walaupun di wayah musim penghujan. Nang kaya di Desa Sungai Rasau, Kecamatan Cerbon, Barito Kuala ini, ujar Samsir Rahman, penanaman padi apung bisa dilaksanakan dengan baik, bahkan dalam hitungan minggu akan memasuki masa panen. Nah, kami sampaikan bahwa kita mengembangkan padi apung itu adalah untuk bagaimana menjaga petani bisa menanam pada saat kita kebanjiran. Jadi pada saat air naik, kita gunakan padi apung seperti yang di belakang saya. Tapi kalau musim kemarau begini, kita tidak mungkin menanam padi apung karena airnya tidak ada. Jadi ada suatu pemberitaan yang menyatakan bahwa padi apung itu tidak ada isinya. Itu bukan program kami pada saat musim kemarau seperti ini. Ya, kami akan programkan kembali pada saat nanti musim hujan dan airnya banyak. Nah, petani tidak bisa menanam di lahan yang ada, mereka akan menanam padi apung. Mari kita berpikir positif, bagaimana menjaga sumber pangan kita, terutama beras, tetap terjaga dengan isu-isu yang positif dan membangkitkan semangat petani untuk terus menanam. Tidak ada padi apung yang isinya kosong pada saat musim banjir. Pasti ada isinya. Contoh di belakang saya, airnya ada, padinya berisi. Dan silahkan bertanya kepada petani, bukan bertanya kepada pedagang kelontong yang ada di pasar. Terima kasih. Samsir Rahman menambahkan, Dinas Pertanian wan Ketahanan Pangan Kalimantan Selatan sedang fokus dalam program gerakan menanam padi nasional dalam mengantisipasi dampak El Nino. Program yang merupakan inisiatif pemerintah ini untuk meningkatkan produksi padi di Kalimantan Selatan.